Amasapen in tuni nikho a, avel a video sem thei dinga damna phat pha imu jeh uvin Pathen thangvahna ipeuvin. Tulai tah hi World Cup lai tah hi in, mi jouse hi khulah lah jeng in, aloi cha kikah, dongma kikah, lou le Pastor, Reverend ho gei jong kinel lah lah lai tah chu ahi in. Kei jong tu masang jep chun ka phone ase in, ka phone hi gari na tah a keh ahin. Hiche jeh chun ka sepsah kah chun hapta khat ho tabang hi gap ma um in. Mi phone a hi ka online ahile, WhatsApp, YouTube ho chu ki online thei lou hi jeh chun mi phone ka man phat le Facebook seh seh hi ka active in ahile, kei jong bol ding ka het lou man chun Facebook a hin, mi kinelna ho, mi post ho, lou le Ronaldo kidemna ho, Messi kidemna ho, jat jat ka mu na jong, nilhah khat hi ka lung ahung thah in. Kei jong hin ipi ham khat ka ga sei jep le comment a chun jat jat ka mu in. Loi le pai ho tamtah in jong i kihet kha pi, hilou le loi pai ngai tah tah hon jong comment a chun jat jat nan sei in. Na channel hi unsubscribe ka bol ahitai ti loi jong aum in. Screenshot hin bol a, inbox a hin thot jong aum in. Ko ka sa ding hin. Ajeh chu World Cup kichai chai le subscribe nan vel bol kit ding jeh uvin. Nangho jouse chunga jong ka kipah thou thou vin. Chule, tuni nikho hi, chuche ahile, tulai World Cup lai hi ta lhon a chu, themkhat ahui nin dan chu neokhat ka hin jeh ahin, World Cup thu chu ka sei nom ahipon. Tuni nikho hi, kei dinga ka nu len ahitan. Ama toh hin ka hung kimuto ding ahin. Ka hung kihoulimna hen ding hi hile, ama hin akhang thah lai, hilou le, athahat lai hin, amun tin ahin, thinglhang kho ijat ham khat ahin, numei nao neisah in, ani che jin. Naosen hi 187 jen hi ama hin ani neisah in ahile, thil kidang tah khat chu ahi. Hiche hi jilna nei ham, ahilou le jilna neilouva Pathen in apeh talent mong mong ham, ahilou le, hoilai ham khat a chu, jilna nei ham ti ho chu ama athahat lai, ahilou le nao aneisah, nao adop lhah lai thusim chomcha ama a kona ini ngaikhom diu ahin, hijeh chun apatna pat achaina chan gei lunglut tah in ini ngai ute ti chu, amasapen a ikitepnau hintin, tun ipi le ama toh kimutona chu hin pan in kate. Ahile kihoulimna ini pan ta hitin na nu len. Kei dinga ka nu len ahin ama hi. Masang jep ka neo jep lai chun, i neo jep lai a chu mi hi themkhat ahung hen le, hepi kimo ti di dan dan khun kani gel in khat ve hepi kati, kani ti kha in na. Kei jong ka sumil mo kei nalai. Ipi le amasapen in kihoulim i patna thei dingin nangma chanchin thu, na kho min, nangma min chutah le, nangho khang lai a chu school kai jong ani um behseh lou ding hin na. Khat le ni jong chu akai ni um in, school nani kai am, nani kai le lekha ichan gei nasim am, nasim lou jong le, nani kai lou jong le kho hen na. Kum ijat nei tam ti ho nangma chanchin thu ho chomlam tah in nei hin seipeh. Nao ka penna kho mun lang pat na kan pat dam. Kei hi, Nemkholam Touthang kahi in, ka penna mun hi Hengjol, Ukhrul District ana hi in. Chubana ka hung suh kit uvin. 61 chun, Mongkot Litan na ka hung cheng uvin. Mongkot Litan a ka hung cheng u chun nunga hinkho kan mang dih dih tan. Kum 10 le kum 6 ka hung hi in nunga hinkho kan mang tan, 17 in ka hung ji nei in, chuma bana chun, ka ji neina hinkho chu Tamenglong lang peh ni hin kani vangse in, ka hung kile kit in ka in a, phat chomkhat jouvin, Vakonphai houbung a hin, khosung le houbung a hin ka hung um in, Vakonphai ka hung lhun a pat sa, kum 7 kum 8 hung lhin lama pat hin, ka u te ho Jangsei kiti khat hin Sakolbang doctor a ana che in ahile notice khat ana mu in ka u in cheva chun, Boi, hiche notice kan mu hi, hung lhun a na koma sei ding, na che tei dingin ken kan deisah in nang iti na gel am ana ti in ken. E o, kei sikul jong kai lou, lekha jong helou kahi in. Hiche mi ho, lekha them ho, kimanchah na ho chu kei ti ka kimanchah dam, mi nuisat bep ding, mi nuisat bep ding kahi kana ti le. Boi, hichea chun lekha them jong ngai pon, lungthim ahi bou ve atin. Ahile, kache dinga deisah behseh ajeh chun kei jong hiche Sakolmang dispensary kiti amuna chun dry training kana che tan. Kahung che petna hi, hiche dry training kahung che kum kipetna hi, kum 47, kum 8 kahung phah kum ahung tan. Chua chun, lhakhat le akeh training kan bol uvin, ka training bol sung jong chun ka doctor pau chun, lekha nahet lou vangin sinthei umtah, numei khat nahi atin, thil jouse nahethem e atin, hitia eina sei ho chu kajachat in kakiphalam in, kaloi ho chu lekha 10 chang, 8 chang, 9 chang ajaovin, Meitei ho chu. Kei chun, kamin seh seh jong soi kakibol jong chu kabanan ji hen in ti chun. Niseh le, ilhun le, imin chu, kahung nai ti present kibol ji ahi jeh chun. Kiphalam tah in, jachat tah in, mil a chun hinkho kana mangin ahivangin. Pan ipuina dan dan in hiche training chu, lhakhat le, ni 30 le ni 7, 27 chu kana bol in lhani kana lhet jou tapouvin. Kabolna mun uva chun, nurse ho khat in, aloi ho khat in ahin kai in ahile, achea chun, ka doctor pau chu, training eipe pau chu, suspend ahung che tan, chea chun, kahung lolhing jou tahih uvin, certificate imacha jong kan kimu jou tapouvin. Ahivangin, Pathen lungset in, certificate chu ana mu levang kei dinga thil phachom tah ana hi ding ahin. Manchah imaho jouse jong eipeh diu, nao nei ni a, forceps kiti, ahilouleh box kiti, normal operation kiti ho, manchah ho jouse jong chu eina peh diu ahin. Doctor pa suspend ache tah jeh chun hiche ho jong chu kana mu tapouvin. Lekha them kihi henlang kaloi ho chu pelou henlang le, va nom diu, hiche certificate ho chu muna ding lampi kana nei diu ahin. Kaloi ho jong lekha het vang chun, hetna pil ana pil pouvin. Hiche va nomna chu ana um tahih in ahile. Kavangse uvin kaboncha kei uvin. Certificate chu khat chang kana nei tapouvin ahivangin. Pa puina noiya ken, nu le cha, kikhen ni dinga, minun, anu apa ralha a, jia be a chapa chanu hing dinga thutepna minu hung chang ho jouse, nao nei ni le hin ken, pa koma taona kanei in, O pa, hetna chihna kanei poi, nangin neipui nang. Minu naobu kahin hong in nang, anu thahatna hin pe nang kei hi, naosen le anu jen ding seh seh a bou um kahi bouve, Pathen boltheina kanei poi kana tin. Pa koma taona kana nei jin. Pathen in kataona khat lang peh peh a chun eipui jin. Lamdang tah tah in jong. Kachate kanaote ho hi nao nei ding hung um ji ahin ahivangin. Kanaote ho abang hin. O, doctor sangin nang kalungmonpi jo e, nanga kakingai e ti jiuvin. Boi, sei ji hih uvin chu ho chu. Ken ima kabol thei poi, Pathen koma. O Pathen, ka u le ka nao le, ka loinu hi nangman hin umpi in nang, nao nei toh kan hin umpi in nang hin tin taona joh nei manpi jiuvin ken, bol thei imacha kanei poi kana ti jin. Hiti chun Pathen lungset in, nao nei theina hung um ji phat jongle kipah jiuvin Pathen koma kipa thu kasei jiuvin. Hiti chun kahin pui in Pathen in pui uvin. Pathen lungset in, 19 ijat hita. 91 na patsah, nao kan dop penna hi, ka nao dop lhah ho hi Pathen lungset in member, keima het dungjui tah in, 203 tabang ahung hi in. Lekhabu a kajih doh ho khu alhom in. Kasuhmil ho chu kana suhto a le 203 tabang ahi in. Ka khu velu hilou khom pa gam kal pehpeh a hung mi ho kana dop ho chu kana het ahi in. Chule, aumlou ho jong chu mi thum le li lang ana um in. Hiche ho pum chun 203 tabang ana hi in. Pathen lungsetna kachanna hin tin, keima hetna chihna jong hilou, chihna thepna kanei nei jong hilou. Hiche boltheina, hitobang training a kahung jaona chu hoiya kon ham akiti le, Bukon pha ahin. Ka u Jangsei kiti khat hi ana um a, ama in hiche notice ahin mu a, insol a pat na chu, hiche training chu ken jong jachat pumpum le kiphalam pumpum a kahin jui ahin, tun ka u jong adam nalaiyin. Keima lunggel tah in hiche, ka chapa le ka mounun hiche vangthumpina, keiya kona kadop lhah ho, Pathen in nucha apeh ho kadop lhah ho nikho vangthumpina neina ding nikho hin, ka u jong chu um tama hen lang, jao hen lang, ina support dan ho le, ahilou le, kajil ding, katoh ding, ana dei dan ho chu, kagel le, khonung hin mantam kasah behseh in, ina support ka u jong hi, pon khat beh silpeh leng kana ti ahin ka u la. Insung boina veisetna tamtah in alut a ajeh in ahung thei tapon ken jong nommo kasa lheh jengin hijongle, ahithei lou hitan tin, ken athupi pen a hi, tuban jong hin, nute ho jong, hiche dahai training hin che che hen lang kei jong kalhasam tan, tehlam in imano tan, abana khat le ni beh cheu le tin katem tem jiuvin ahivang khat cha jong katem doh jou poi. Tuchan gei vang hin kei jong kapang thei nalaiyin Pathen in iti dan eipui ding ham, eipui be nalai ding ham, ahilou le pang thei louva kahung um ding ham ti ho hi kagel ji le, kamalam hinkho hi nao nei ding chapang ho hi kavet ji le, hitobang khat hi um le ti hi ken jong kangaisah lheh jeng nalaiyin, ahivangin la, hiche ho hi, kamou kachate ho hi, hiche muna hung ding hin nang pan jong katha ase khop seh ne, kaning ase khop seh ne, nang hiche ho nahin thoh a nahi hi kagel le, keiho bol dingin dei hih nei tipi jong aum ve. Ahivangin kei hin pang u le, jil le, jil tei leu kati nalai in ahi. Ahile, keima hin hetna chihna neina hilang tahi, amaho jong hi, kapui a, aum ding ahi ti ahin seina muna, kapui a kahet jeng thei ahin, kei bana ding ding chu. Keiman ima hetna kanei lou jeh in, tehlam hinkho na in phatah na ahile, ima chang keiya kona ahung pah doh ding le, ahung phachom doh ding aum talou jeh in, keima chanchin hichan hi ahung kichai ding ahitai. Neo, ahile kasei be ding um nalai ding ham. Chanchin. Doh dinga kagelna. Atani o nan dong teng kati. Kilha jiji. Tuchun alhangpi khat chu ahin seitan kanu lenin. Chutah le, ka question toh answer chu hung kitoh lou maithei ahin. Tidan chu, keini hi pre-plan ima umlou a, janlhah ho tobanga chu kakihoutoh hana tuni le hin, hitia kihoulimna nei ding ahin, chuchu kadoh ding ti jong ima kasei pon na. Ken jong, ima question jong ima kakiset pon. Hijeh a chu, neokhat chu, nang dinga jong amasapen ahi jeh a chu. Hintin, ken kalunggel a, doh dinga kagel ijat ham khat, answer pa chu donbutna pa chu tuchun nan pedoh tan na. Ahi chu chu hin doh da tang kating, kipa umin. Ahile ka u Jangsei nati chu. Tua Churachandpur Kaprang Molso phai hai, Molso hai te. Molso hai. Molso hai a cheng pa kha na. Ama kha kei dinga kagang na. Kagang, kani le kagang ahin. Ama jong, akin ahung lha jou hih jongle. Ahilou le. Nangin jong pon nasilpeh nomna thu ho chu, ana het lou maithei, ja lou maithei. Hijongle, hiche video ahin vet phat le aman jong ahet dei tan na. Ama dinga nang hi anao ti ding ahi ta chu na, naote. Kanao hin, hichan gei hin ingailu in, pon jong isilpeh nom in, ama a kei kaboi jeh a, kache jou lou jeh a, isilpeh lou hin, ingailu e ti ho chu, hiche video a nahoulimna kona chu ahet dei tan na, ama jong. Ani lhase pon tin, lunghang pon tin. Ahile tu hin, ken jong question hi apet pet na kagel thu ahi jeh hin. Tu hin, nangin nao nani dop lhah sung program iman uva chu ahile 187 ti chu 187 kiti chu na. Ahile tua chu nan thah sei kit le 200 lang ani val in, 203 jen ahi in na. Ahile chula a, aum lou kiti le. Avangse ti ding hi mai intin, hi thum le li tabang na. Mi hospital a jong min, akum akum a jilna nei hon jong, nao 100 aneisahna lah a ni le thum ahilou le li le nga alhasam jong um ahin na. Hijongle nang, lha ni lhinglou jilna nei hijongle chun, Pathen nasona taona tathu a napan lah jeh a chu, jani val jen lah a hi, mi themcha kheh a chu boi ahin. Hiche jong hi, nangma taona toh thu a nachena, ahilou le Pathen songa na natoh jeh ahin na. Ahile tu hin aban nan dong leng. Hiche nao naneisah jeh a, nao nadop lhah jeh a hi, nangin fix nanei am, nao sosah man hi, ole min napeh kham kham chu, kipah tah a nakilam, ole hiche nao nangin nao nasosah toh, aman na. Ti dan chu hospital a iche le chun asang sang lut chu. Ahilou le chulai khang a chu gasei ding a, gari jong um le, bong gari a, lhangpi a chu bong gari um le hat tah chu. Akeng a, nao nei di khat jong chu mi nao la nei pai di tai vang a, keng a kipo a kilheipi jong ani um het. Kei vang chun kahe pon hijongle, asei, ahe ho sei dan in na. Abang chu bong gari a kipo he ti chu. Ahile hiche tabang phat lai a chu, boilou beh a in mun a, nang chun, a in mun a chu, boilou hel a, hospital mun jon lou hel a, nao nadop lhah pi ji hin. Chuti kikah a nangin, nao dop man hi ipi tin nalah am? Min napeh kham kham a nakipah e, ole, a fix khat nakisem am, ole, khat chun, achal khat natha peh le, achal khat napeh le, ahilou le sum 50, 100 napeh le, ti ho na. Hiche kikah a chu nangin neo khat nasum lah dan chu, neo khat nei seipeh uhen. Hiche vang chu, training kan cha hin ken jong. Keiman doctor ho chun hiti hin thu eina pe. Nakhovah a ahile, nadei jah jah nakisei ding. Beiya pung ni pung thum sunga najem jongle nangman hijeh neipen ti chu nana kisei diu ahitai. Nangma thu thu ahi natiuvin. Sakol manga leilampi kiti khun. Ita, ken vang, doctor pan eiseipeh bang uvin, kakhovah le jani chang eipeh jiuvin, neipeh diu ahi kati le eipeh jiuvin. Amahon neikhehpeh in ati jongle kakhehpeh in. Abangin akipah le tampi e, ani tin, leinampi toh kakihou chun hiti ani sin. Ken haosa ho khutna kapeh lhoh chun, hiti hi, keima chihna thepna jong ahipoi, kasopi khat in kahet dinga ani dei ahi jeh in ken jong, khosunga, damsunga kachenkhompi ka u kanao lah ahin. Hiti hi haosa ho khutna peng teng amahon pha asah sah eikapeh tauvinte tin. Kana pedoh nai le. Haosa ho hin, 91 le ni dung hin haosa ho hin, 30 in akapeh uvin. Nao neite tin 30 apeh ding in akapeh uvin. Ken jong hin ti chu, eiba kilo hinte haosa ho khutna kipedoh ngal ten. Pathen in aban ban lampi hin gong tante hiche va chu ken jong kadei kaseina ding behseh um ahi kana tin. Kana um le. Kanaote ho Paothang kiti khen in. Jan khovah hel hel a, min nahapi khovah hel hel uva, genthei tah a nathiu nanai u tham a, 30 chu ipi kibol, abolna ding ham. En che boh khat chohna kham bon lou tin 50 eihin kapeh in. Hiche ban kit na chun 50 chu, kum khat kahung che kit uvin. Akhovei Changkut Assembly ni mama hin, Jamhukam in, 50 jong ti ram ken vang 100 khat bolpeh u ta kati kit in atin. Kanaote ho Jamhukam hin 100 in kapeh kit in. 100 chu kum khat kan chepi kit uvin. Chubana chun, Jangthang kiti katute khat kani, kaloipa, ani tahbeh, apa tahbeh vom, ani tahbeh, chapa khat hin. Pasal khat ani le. He pi kei vangin, mi kah jong kadei poi tin. Mihon, 100 ichepi lai u vang chun, 250 pi hi ihin pe in. Kanao, anom mo behseh ne, hiti pi hi kei dingin jong anom he, min i oi mon ta kati le, he pi, kipa thilpeh a kapeh nahi, doctor la che leng. Cycle doctor la kati chun, 500 lang kasumang bou ve ati. Ahile 250 chu ipen kei jong kipah tah in, kipah le tha, kiphalam pumpum in kakilah in kanao. Naosen savon choh in katin 50 kanung peh kit in. Chuma bana chun, aban bana miho in, in toh kapeh pi na. Kum 3 jen, kum 4 jen chu 300 thum in in pe jiji uvin. Bakan dung ahilou le khokon dung a ihung kou jong le, 300 thum ho chu ipe ji uvin. Hiche chu hung che lha kit in, aban ban in, phat nunung lam hi sum jong ahung nei jep jep tan, khantou dungjui in, in tou khat pipi uvin, tu hi, tuni chan gei hin 1000 ipe pi jing uvin. Khatvei cycle a ihung kou uvin kati le, 1500 ipe uvin. Koiman 1500 ipe naipoi kanao. Oi, service nei teng hi pouve, eiho Olsalong a kivah te uvin. Kei jong nangho jong thakhat nei pouve katin. 500 kanung pe kin 1000 mama kan kichai. Kalungthim tah in. Amaho jong hi kipah uvinte kin hitia khankho kagel ho hi katin. Ken jong Pathen natohna kanei katin. Ipe jiu jong hi soma khat kipah tah tah in thanom tah in kape jin. Min ilungset chun, akipah dehset ho chun, pon jong ivepi uvin, sum jong ipe tha ji uvin. Ahivang chun kei chun, min in tampi le, kakiphalam ji hen in, amaho ding chu kagel jin. Koiman bon hijeh a ipe khalou ipi, hibang na kiphalam hih uve katin. Ahivang chun, inelna na jong le min amaho nopmo asah jin, kakilah jui tan ahi. Hiche chu kipa thilpeh kachan hung hi in tin. Tu kalunggel hin hiti hin kagel kit tan. Tun vang hoima jong katoi lou jou tapon. Naosona a kache jong le hin, ni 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 thum chang hi an neh nom louvin ka um jin. Iti sei ding ham. Tehlam hinkho jong hitan. Bal me kiti ho dan, changpah me kiti ho dan, jong hin kaneh nom ji pon. Kaneh nom lou na ni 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 thum lang hung lut ji phat in. Che jong kache nom ji tahen, min kou jong le. Kanao, kangap ta tahi kati. Nang hung tang o, te nang nahung lou le. Ati ji phat le, kakile phat lam kit jin, kache jin. Tu lang hin kalunggel hin. Tua vang min ipi ipi kilah tang kati. Min 1000, 2000 pi le kilah ting, 1500 pi kilah ting, mi ipi ipi kilah tang kati katin. Min jong iphoh jin, min thil nape, nakiphalam jin, nasei ji hen in. Min nape pe kilah tang tin, tu hin ken jong. Min ipi ipi kilah tang ati hi kakigel lhahna khat jong hitan. Tuni a dinga kachapa in. Kahinkho, kapen hinkho a patsah a, kani gel phah lou, kani hina khah lou, hitabang hi, chate le naote a kona, hetna, chihna, thepna jong hung ma, jilna jong hung chang a, kei jong hitabang chanchin umchan thuron hi, sei dinga jong kani kigel phah lou lai tan. Kachapa Lilin Pathen in chihna le hetna apehna toh kilhon in, khantou dungjuiyin, tunin ikihoulimpina thuchang ho hi, mi jah dinga ngaithei lou tamtah kasei lou jong um intin hijongle, kasei khel, kasei val jong hung tamtah hung um intin tin. Koitabang khat in sei le, lekha them bon hilou, hiti ho ani jao jong khu, avangpha e tin tin, ikipapi intin, koitabang khat in inuiset intin, hijongle Pathen in ipehna talent ho hi, kei jong, kachan tah jeh in jong kakipah in, kajan ho jong, anu acha jong, lunglhai mo ponte kipah soh kei inte ti hin kagel in. Malam hinkho a kachena ding, katoh theina ding phatna hung um nalai jongle, kei jong, kiletsahpi pong kate. Ahiloule, iti sei ding ham, kihoithosahpi pong. Pathen damna ipeh a lim le mel ipeh lai chan sea, jui jing ding le tong jing dinga chu kani kipeh lhahna khat jong ahi jeh in, kei jong tunia kachapa koma hi, kahung a, hiti kachapa toh, ithurona ho hi, kaseidoh ho hi, aja jouse in, ngaithei hijongle, asei kei thim mo jongle, kasei dungjui le, thil umdan dungjui in, alah dan in neitheppi, angai dan in neitheppi, ti jong kahin seidoh nom in ahi. Kipa umin. Ikihoulimna lai ding hi phat chaina nan sem gun. Noptah ikihoulimna lai ding hin. Injo a chomkhat nahung houlimna sunga chun, point khat le ni hin vel min phah lang na. Tulang hin, akiche a hile, bu jong, kho ni kho thum chang, ni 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 thum chang hi kaneh nom ji tapoi nati. Alou thei lou hin ajeh chu. Eiti jeh a hi koima, ahah jeh a hi nangin jong, nupi ho jat ham khat nachou vang hi koima nachou doh lou hi. Ga kisei ding le, numei nao so sai lou le, thithang nam jah a kiti chu, thil nom hilou ahi na. Nang jong na khangthah lai, na thahat lai a chun, jou jong le chun, tua hi nahung lhahsam jep ta jeh a hi. Ei cho chu, na bol a hile, bu jong na neh nom lou hin tin. Akiletsah vang chu na hi pon na. Akiletsah, akimitsah vang chu na hi pon. Kum le lha dungjui a, ahung boi jeh a chu ahi in chong chu mipi hon ana hethem nan tin hijongle min ahin seina na phat le nopmo nasa a na gache kit ji thotho ahi in na. Jeh chun, chu chunga jong chun kipa thu kahin sei in chutah le min sum na peh le na kiphat lam ji chungchang a chun hin sei lang. Khatvei lah na ti tua Saikul a kache le 1500 ipi ve na ti chu tu kum, tu nai chan a lai ham? Tu kum bul lang chu ahi ta. Tu kum tina hi chu na, chu chai le tu khanga 1500 kiti chu ima hilou ahi te. Kei jong gollhang khat kahi, nungah khat toh hotel a tou khom le, a KFC chu na hon jong heta pouvin na tin. Asa kikan na mun hin. Chua hi lut le ni lha, pungkal khat kah chu neh le loi ni le thum toh neh le 2000 man kine doh hin na. Hia chu min 1500 nan pe jong le, kiphalam lou hel in kila in lang, 2000 nan pe jong le, kiphalam lou hel in kila in lang. Ajeh chu, mihem khat hinkho a dinga athupi pen chu apen ni hi chu. Hiti ho tabang, leiset a hin chu lha na masat pen hichi ho a nangin, pan na la a 1500 2000 ho chu kiphalam di jong ahipoi na. Lhom ban lhom na lai hin. Akidam a kei jong, jinei chanei thei a hung kium ma nangin jong na tha, nang jong dam in lang, na tha ni hat na lai in tin. Kei a jong nan la ma hi la. Ken jong, tuni gei a min na pe ho sanga tam hi ka pe ding. Chuni jong la chun nangin jong kiphalam lou hel a na kila ding ahi ti ta chun. Hi in tin. Point khat chu, point khat ka ladoh got chu ipi tam. Kei jong ka hung houlim sot thim in ahile, ka point khat chu ka hin kihei tan. Ipi le injo a ka doh khat, na sei vat khat a um in na. Na sei khel hilou, na sei vat khat. Na kum ijat tam ti khat. Tu le tua hi kum ijat na hi tam? Ka kum hi, tu le tua hi kum 74 ka hung hi ahi ta. Ka pen kum hi ka pate ho chun, 40, Japan gal kichai kum tah a peng na hi ati uvin. Hichu chu an to sun u le ka nite hon 70 na lhing tai ati uvin, 2021 kum chun. Ahile, tu hin kan sim in ahile, chong chu, achom jep dingin kan gel in, 74 hin ka kigel lha in. Ka naovin, 74 hi pon nate he o, 76 le sagi ta nate ati le, ka ni in, keiho bon 80 kilhing lou lai a, keiho sanga nangho na tah joh khat u ahi tin, 74 vang hin ka kingam lha in hi ka lunggel hi. Ipi chu hile, masang khanga chu min, na sei banga chu, masang in jong, masang jep in ka nu Nemvei toh ka kimuto na hile aman jong, sasan jao lho lai tin na. Amaho chu lai a, gampiang a chen lai uva chu, sasan jao lho kiti khat hi lou a lhona ji mun khat ana um din dan ahin. Hiche tabanga chu mi hin apen kum hi kimel chu ahin. Chubanga chu nanga jong chu Japan gal kichai kum nati ahin na. Akum chat chu kihelou hitan hijongle. Lekhabu ho, history ho kivel le, kisut sut le chun kihe ding ahin. Ahi chat a tarik ho chu kihe hih jongle akum chu na. Akum beh chu kihe ding ahin. Ipi hile kum 70 vang chu aval phat na chu na kigel hitan na. Kum 70 a dingin, viewers hon jong vel leu chun. A o jong poh lhang nalai, mang dam thei nalai hin, eiti lou hi, kum 70 kipha le, tenggol kiphu ahilou le, imit in kho mu hi a, in a um ta tin, kitung mai thei hitan. Ahile kei jong hi, nangin, nei dop lhah chu na. Kei jong hi nangin nei dop lhah ahin, ahung lhung ding, December 15 a khu kei jong kum 30 ka lhin dei tan na. Kei jong tu gei in, damsel in kum 30 ka gal dot thei tan ahile. Hiche ho leiset ka hin chot lhahna, ahilou le leiset, vannoi leiset ka hung pen nikho a pat a, tuni gei, kum 30 ka lhin kon gei a, damna eipe Pathen chunga kipa thu ka sei in chule, nang chunga jong ka kipah in na, nang jal ahi in. Ahile, ka thu jah dan tobang le nang hin na dop lhah hi, anu jong na dop lhah, apa jong na dop lhah, acha jong na dop lhah ti ho tobang sanga, ka ja in na. Dan thum chan kiho tobang. Ajinu jong nang dop, ajipa jong nang dop, achate jong nang dop, a inko lhanga nang dop jong hi um dan hi. Kipa um lheh jeng in, ipi hile, houlimna hi achaina lang ana hisah ta hitin na. Talop lha te hi nau atamjo kan da apa khanga pat sa kan dop lha hi ahung tam hi. Nangho insung to, na pa Thangte insung to, na pa Tong Thangte insung na, na Gangjon khote insung lang ho. Hilang ho hin ahung tam uvin. Ka het dol, ka gel dol hin. Adang vang hi chavang atam tan, achao vang atam lou jeh in hi na. Achom chom a cheng um tan, cha nei cha ani hi vam ti jong chu akihe ta hi na. Atam loi a eiho insung a ding a hijat chu ahi. Ahile kei, ka nu le ka pa hi nang dop lha. Hilou na. Keiho insung hi pasal chapang sagi kahi uvin na. Chapang sagi lah a hi ijat hi nangin nei dop lha? Lulun le koiham khat khu ka dop lou hi. Na u Helun le koiham khat khu ka dop lha. Dang se kin ka dop soh kei nahi ve. Ka u Helun to khat nati chu numei hei pasal ham? Ka u le, ka u Hesi. Hung jao kit chu aman na. Lamsi pen a khu na nu le na pa kipa hi, numei hi ji. Nang dop hi chu ana. Abana nu khat, khat ka nau Pingsi hi ti ba hai. Hung hin ti hung pam. Lamka ji nei nu kha na. Ama khong hi mai thei chu, achutia hile. Mi nga chu nangin nei dop lha chu ana. Keiho insunga dinga jong mi mantam tah khat nahi ti chu avelin kahin phongdoh in chule kipa thu kahin sei kit in na. Ahile tua hi nangin, nangma a kona na, nasei nom hiche kisei le phante ti nagel um? Ipi sei ding jong kagel doh. Keiin kadoh ti tailou na, nangin. Boi, chu jong sei, chu thu jong hi kasei nom e ta nagel. Le nau, kadam sung hin khu kachanchin dan thu khat hin sei ta ding e na. Kei jong hi iti sei ding ham, ka insung mite in kalhinlelna le kaphatlouna, kathemmona ngen hi sang le. Nungah hin khu kan man a pat sa, mi kiphalam se le ahilou le, iti sei ding ham, mi genthei kong hi in. Min kachunga in thu khat ahin sei jong le, kajo chana lhaiya bola tong mi chu kana hi in. Tun kei bang hin katute katate hung um le kati le, koiman kasei ngailou jeh hin, kadei ho hi min ideipi hih nai le, mi phamo jong kaha chen lheh jeng vangse kakisah lheh jeng in ahi. Ipi hi jong le, kadam sung hin khu genthei tah a kan man ahi in, katu kacha kasopi ka u kanao in jong ken genthei in khu kaman ho bou hin koima chan man da hen ti jong kasei doh nom in ahi. Kei gentheina le kihesohna, kei kiphatlamset bang hin koiman kiphatlamset da hen lang, koiman genthei da hen. Phat nunung lam ahi tan. Kei khang chun nikhat le sunbu jong ni veve kinei jin, sot tah tah i gol tong a kichem in tu khang hin, itute chate ho hi ivet le, phat nunung ahi hin, achom behseh tan, koima gilkel man jong um tapon, koima dangchah man jong um tapon, phat ho hi aphalou le, ahilou le, ahoilou a man ding jong, katu kacha jong hin gonda hen lang, chunglam pa lunglhaina jeng thu ho le phat, damsung phat ho hi, aphatna le pa lunglhaina jeng hin mang le ti hi kei deisah ahin, aneo pen a dinga, anailam pen a dinga, insunga Pathen houna chungchang thurol ahin, Pathen nikho hung lhun ding hi insung mi toh kipah thanom tah in kingah jeng hen lang. Hapta lhung kei a hinkho in chenpi pau Pathen hin, hapta hung lhun ni le, akom a kipa thu kiseina inkon houin a kijoh dil dil hen lang. Akah ni jong le in kingol khom hen lang. Hiti chun mi khat le ni in jong insung umchan chu hung in thangsetpi hen lang hile ti hi kei deisah ahi. Tun la eima deidan hi cho jong hi umdoh thei ji ta hi in, teh lam a kihi tan, toh jou jong akinei pon, boldoh jou jong akinei pon. I dam lai a i natoh ho le i lunggel ho, i thilbol ho hi min tho hen i ti vangin, insunga dingin i ha sei chan a hi aphamo jo, aphamo sei dan jo hin aki um kit tan, kiphat lam um lheh jengin, ka damsung hinkho ka man dan hi, genthei hinkho jeng ka ni mangin, ken tuhin ka lunggel hin, ka damsung hinkho gentheina jenga ka man hin tua hi, nom kisa ta hen lang, thil dang a nom kisa hih jongle, insung min kipah thanom tah in, Pathen houna lam hin thanom tah in kium hen, insa inlhang u le nao ho toh jong, phat seh in insung maicham kisem khom hen lang, Pathen vahchoi la kisa hen lang, insung mi kihi le katin, adih in, Ka insung mi, min ija le ija pin tin ka insung mi, in li ka mu uvin, ka in li ka jeng uva jong hin. Nilhah khat nilhah ni taokhomna ka man u jong ka chim ji uvin. Ka hai pei pei ji tau hin chong ka gel ji. Ka phat men dan ho hi. Pathen a dinga hom tho a kipah thanom tah a Pathen lunglhaina a ka man kha na vang um hi ka gel le. Genthei na le khonunga kisihna ding jeng hin khu ka mangin. Kei tabang hi koima cha hung um da le ti hi ken ka sei doh nom e. Ahile kipa umin, aban. Keini hi question ka sei banga chu, apet pet na ken jong question ka sep tho, ama jong apet pet na in donbut ahi jeh hin. Ana kihethem utin. Tu hin doh nom khat kan nei kit in na. Nao 203 ahilou le, alhangpi a mi het dinga chu, khatvei a program i man uva chu ahile mi het dinga chu 187 chu hitan. Hijat na hin neisah na nunga hi, ichan gei genthei na thoh am na. Lou le nao nei chu um ahi. Anop jong aum in, ahah jong aum in na. Abang chu, akhoh le nang nan kou vang uva chu abang chu nangin na jo lou ding jeh a hospital a na sol jong um ding ahin na. Eicho tabang kikah a hi jan le sun um lou a, hitabang a nao so sa a na lhei le le na, hichan gei genthei na ni thoh am ti toh ni hin seipeh un. Hiche va hin. Nao pen um chan dan nao jong pha na nung lam hita in. Pathen in numei chu anao bu kah na hong na, nu le cha kikhen ding chu Pathen program ahin. Hiche khel langa hahsa tah, genthei tah tah ana kithohna jong aum. Abang loi khat chu jan pah hi ding ka tou ji in. Hiche va ka umna, ka naopa lun ho hi aching. Atui hahbol kihon hite, ti hahbol ho hin atui ahon jin ka ne ji hon in. Hiti ho bang chu ahi phat le jan a kisot jong le, cholna ho chu akisumil jep ji in, itha jong aum jep ji in. Hiche jong chu hilou va, genthei tah a ka thohna jong aum ji in. Aguhthim a hin ka imut so toh. Ahilou le, gilkel dangchah thachol, vailhun thachol a, en ne men lou va kiche a, jan kho a ve a hila ki um a, i chol ni ho jong le, ka lungthim a ka lhisona jong aum ji hen. Ipi jong hi ni kibol ngap sa am jong ka ti hen. Aja jo phat le ka kisih ji hen. Hiche lai Molhoi kiti kho mun a hin. Ka chate ho Vahlam kiti khen in um in. Hiche chu aman nao anei ni hin, ka naopa Thonghoigin le Tinbemcha ani channa Vahlam kiti khen hi Khayang a aji nei. Ama jong acha ani nan hin, ama nei chu hin, ka nung kan kote kom langa ka nei tange tin, keiho langa in bel ta na hile. Hiche va nao nei ding dan chan ho chu, keima hon, doctor te hon ihilna banga chu ken jong venna ka nei chun ka lung agim thim tan. Ahipoi, hepa, ka pa, Pa Hol kiti khen an um in, association chairman ana hi in ka pa chu. Hepa, doctor apui taute, ti sakol mang pe apui taute, kei ka lung agim thim tai ka ti le. Ka pa ni na donbutna thuchang chu tun jong ka gel a ka lai na jin ta. Boi, Pathen in na pui nante, dip cha hin le lam. Cheng nga jong anei hi ve ti. Hepa, Ngaminthang pa bou loi gari ve ahun pui u tin sakol mang a che taute ka ti le ka pa ani da. Boi, Pathen in na pui nante, dip cha hin chu ti. Akeng hi lang khan hung doh ta. Ka ti a kithing in ka lung along tan. O Pathen, Pathen, i ka lo dei ta mo, Pathen. Insung la hahsa in, vaichat genthei ka hin. Ate khang ang jong ahipoi, anu apa ko man ve le, Pathen ni jong so he ka ti. Akeng lang khat chu ka son lo ni. Nao bu kot sunga chun ka khut hi ka heng lo nin, akeng lang khat ka mai kit nin. Akeng lang khat a khupi ka mai kha pha nin, o Pathen, Pathen, na thilbol theina, ni puina ho kidang a ka ti. Akeng teni chu khupi teni ka tu cha hen. Tutin, a khutol jum lang teni ka khut phang a ka sim in. A khupang pa lang teni chu nao bu kot lang a ka hei lo nin. Ka kai le. Ahi chun a khuphang te ho langa hung doh phat in, Pathen, Pathen ka tin akeng langa ama chu, akeng langa ani. Hiti ka tona la a, thil hahsa loi tah khat na ka ni he nei hin. Hiche ni hin ken jong, kei jong ka jachat ding, nao nei tin te jong jachat ding he ti ka ni kigel in ahivang. Ka pan Pathen in na pui nante, ti bang chun Pathen puina noiyin nu le cha kikhen theina ka ngut pin. Chuche ban kit na. kanaote khat, Thangpu le Chichincha kati khat hi, ahung jinei kit in ahile. Nao chu kanei lhah u chun apha meimei nan ajing athai ni hin doctor la abei tan. Hiche ho jong hi kahinkho nopmo pi in. Hiche teni hi kagentheina le kajachatna sangpen ahin. Chubana jong kanao kiti songam khat um. Ama hi anao nei ni hin, cheng 5 jong um anei lou ahin. Aman jong hi, o, Changdeng a kakon u khoh behseh tan. Tuna hi, nang hi Pathen pa jong napan ding, nao lam jong napan ding ahi ti. Aboi, hiti chun sei ho kanao. Kacheck dan in adih e kati le. O, cheng 5 jong umpoi, sakol mangpha ni jong umpoi ti. Pathen lungset chun, atehpi toh chun kakitho lhon in kaum lhon in. Akhut lang khat ahung doh kit in, kei jong kati aphe in, O Pathen, iti napui ham O Pathen, mi molte le mi noinungte, mi chakate hi Pathen. O Pathen, nute jat ham khat hi, anao bu katna hon, anu le cha kikhenna phat hoitah tah ana pe ho bon pu tang O Pathen kati in. Akhut chu kanung sol lut kit in, kamei kit in, akeng lang to teni in kamei kit in, akeng lang a kapensah kit in. Hiteni vang hi Pathen umpoi kati na ahipon. Pathen ipuina kidang tah hiche teni hi ahi. Aloupi pen, thupi pen a kahen. Kakho le kagamsung le kagam kei jong hitabang pha ho hi um tatan tin. Kani thoh gentheina pen tah hiche teni jeh hin. Teni hi, koimacha chunga jong chu dan tin, koimacha na het dan tin hihen. Hiche dahai teni kani ti hi, athupi pen hiteni ahi ti hi kaseidoh nom in ahi. Thil dang tamtah ho hi, kimo sei sei jongle, achu ding behseh jong um hin. Ahilou le, phat nom na mo sei sei jong chu ngai kasa hin, ma kachapan idohna question dungjuiya hichan gei chu kahin seidoh hin. Idongpa kachapan jong, kateh lam hinkho na, kanu hi, hoichan gei ham khat na athilbolna toh hi mihon jong hele tia. Ahin tahlang nom jeh a ibol hin tin, keima itahlang hilou hin, Pathen jong atahlang ding jong kahin seidoh nom in ahi. Ajeh chu anu tehse khat, kathilbol theina ho hi, u le nao khat le ni ven hehen nang, kanu chanchin hi hehen tia ahin bol jong hin tin, kei jong achunga kakipah e, kanao jong Pathen in phatthei boh in tin, malam hinkho jong mapui jeng tante, hichan hi kaseidoh nom e. Kakipah in kei jong. Masangin, ken kathudoh ho sanga kicheh sat sat in nin donbut in ahile. Kakipah in. Kei hin, kasei in masangin jong naote khat Sharon Touthang nahet ding ahin na. Chongthu venga. Ama toh kani kimuto chung jong chun kasei in. Kei hin mi hi kavetna amin phao ahiloule mi khun akimupi ho khu aphao vannoi het mi ahiloule eiho society a dinga mi het mi, actor ho henlang, lasa ho henlang, koi hijongle, chutobang akimupi ahin na. Kei hin ahile, het dinga pha, ahiloule, society sung uva hi het dinga kilom, ahivanga koiman hetlou ho joh hi, iti sei ding ham. Katahlang nom joh ahin. Mi khun ahile, mi hetsa kimupi hin, kei hin ahile, min ahet dia kilom ahivanga koiman hetlou ho hi, chu hi katahlang nom hin na. Nang jong eiho society a dinga nao hijat jenpi, dama ahiloule, nao hijat jenpi, kasei khel loule, nangin nadop lhah nao ijat ham khat jong, service nei jong um maithei hitan na, jinei chanei jong um tan, service nei jong ijat ham khat um ding ahitan. Hijatpi thilpha mi chunga bol a, nang chunga koiman abol lou ding chu. Abol jong chu um nante hijongle, keima side a kona na. Tuni hi, nikhat cha jong chilhum malcha kachohpeh kha pon, ahiloule, chini bongno jong kachohpeh kha pon. Ken, i line toh kitah a chu ken kabol thei sun chu hile, kanu hi, khatvei kimupin tin, agenthei thohna henlang, anopsatna henlang, athilpha bol henlang, alhasetna henlang, ipi hijongle, khatvei hi kiseisah le amang lung nachim ding ham, kipah ding ham, tia chu kagel a, kahung kimu, kahin kouna ahin, kahin kouna bana nang jong kipah tah in nahung in ahile. Achunga avel vel in kipa thu kasei in. Ahile tahi, nang side a kona seinom um nalai em ole? Nomtah in kihou te um jongle sei ding. Hiche hi mipi het din kasei nom e tina. Nahet nom le hin gel in lang isei ding, aum lou jongle khoh lou, noptah a kihoulim ding ahi na. Ni jong asa nalai in. Damsung hinkho a ding kisei ding nalai in. Kachapa in, hitabang phat men tamtah hinkho a, mu jong mu kit talou ding, mu jong ana kimu khalou, jui jong ana kijui khalou. Tuni a, ka in muna pat na ihung pui da, ahe nung hung tadi ne ti a, ihung pui a, gari a, kahung tou a, inu kan pha hin, kasei nom themkhat hung um kin. Ka ramsung hinkho a kin, mihem in iphatse hih intin, ipahcha hih jongle, kana bol nom pen tah chu, mipi sepa hi kana bol nom in ahi. Kum hei lai bang jongle, kanungah lai in jong chun, khatvei bang, nivei bang jong cha-om in kana pang jin. Ahiloule, Ukhrul district kana chen u chun, culture show kiti ho bang jong hin, kapa te ho, ka u te ho, arol tho ho jong chun, amaho jong chun, kajao louva, poimo nasah u, kajao louva, lhinglou ding, hithei lou ding, ina sah jiuvin, ina hol khoh jiuvin, chol a jong chun, atam jao loi in kana pang in, aha pen loi in kana pang jin. Chuma bana jong chun, mipi kikhop ni jong jongle, haosa ho tabang in jong, chapang a ina sim jin, chol le a ina nei jongle, thanom tah tah in kalhei jin. Kagol ho, kalengpi ho chu, akhan jiuvin nungah na sim in, kei chu chapang a isim jiu jongle, asol sol nauva kana lhei jet jet ji het in. Tehlam hinkho, nupi hinkho kan man jong hin, kikhopna khat na hung um a jongle, en hon ho tabang, mipi en hon ho tabang, cha-om ho tabang ho hin, kahung pang jin. Kei jong thase lou hel in, mipi natohna ho le, ahiloule, mipi cha-omna ho hin, thanom tah chun phat kana la jin, kahung pang jin, kachol le kagim a kanom he jong kana ti ji pon. Hiti ho a, neo khat khat na, lekha helou kahin hi jin, bol thei dang kana neilou, nute ho lang lamkai a pang thei jong kana hilou, ahiloule ipi ham khat, society sunga khentouna poroh thei in jong kana um ji hin. Min isese na avang chun thanom tah tah in kana pang ji. Tuhin katehlam hinkho hin kan gel le, o, mipi kiloikhomna khat, kikhopna rung khat na min, en hon khat ni ma khat na, ina sia, ina pan ji ho jong hin, karam sunga dinga lekha helou kahi vangin, ka Pathen natohna khat hi katin, kakilah jin, kakipah jin. Kaphat bon hi um nalai hen nang le tu jong hin kipang nalai le katin. Pathen kana, pengthahna kana nei masanga, thilpha kana boldoh umlou jong chu, kagel le kakisih in. Kapengthah jou phat hin bol ding jeng, bol ding jeng kahisah in, ahivangin katehlam hinkho hitan, imacha boldoh jou kanei lou hin, phamo kasa lheh jeng in. Thilpha bol jong kathanom in, lou kona natoh a, sum lam ding jong kathanom in. Ima jouse kathanom in, ahivangin tehlam hinkho hitan, jin kithanom jongle, iphat chu hung che a, dalhah kon lang hita hin kihom tho lheh jong hithei lou ahitan. Karam sunga dinga, eitia jong hitabang, kahinkho kaman kha lou, hitabang, gamtin u le nao umna hetphahna mun jouse a, kalim min amu a, ahiloule, kanatoh kathilbol u le nao hon ahena, koitabang khat, nute nao nei ni ding nikho khat na, mi nung ho min imin phah u jongle, ithaset lou uva, ina kithopi uva, ina penpi uva, nu le cha chu ina sinkhom uva, hom tho tah tah a, ina sinkhom diu, kan temna nahiuve. Numei nao anei tengle, ithi masat ni ahin, hiche phat le khun, ham ngaimo jong seilou ding, kirah jong bol lou ding, hom tho tah a, nu le cha chu semtoh sela, hom tho tah a, suhtheng setna hi ding hi, mi nung ho jouse na gel u tin. Kabana hin natong ding ho le, ahiloule kabana hung kimangcha ding ho jouse jong, hoilai mun hijongle, aja jouse in, nu le cha kikhen ni dinga, nao nei ni dinga, lhacha ding ho jouse in, i Pathen natohna in ina kigel u tin, Pathen in damsung eipeh u hinkho hi, ipi ipu teu khanga patsah a, eiho doctor jon lou te, in thinglhanga nao nei te hi, hiche lah hin kikirah ho le, kijen thaseh ho, kiletsah ho nei bol pou te ti jong hin kan seidoh nom in ahi. Tuni in, karam sung hinkho a dinga, kahina kha lou beh kachapa in, eihung pui a kahoulimna ho hi, mihem ngaithei seidoh hijongleng, mantam kasah behseh in, phat mantam kasah behseh in, Mi banga thilha them hing ting, ahilouleh mi banga thusei them hilang, muntina sei kamu a, sei hiche ho chu hi min jong he hen le tia, sei ding kadei ho jouse jong kasei thei ahin, ahivangin la, imu ihet tam jongle, teh le min khoi tan, imacha kiching thei tahih. Karam sunga dinga, kathilpha bolna pentah hi, mipi an hon le chahom a, chahom le kani pan ji ho le, Soljang khai kani hina ho le, naonei chunga nu le cha kikah a, ajana kani pan ho hi, ka Pathen natohna pen hitan tin, karam sung hinkho a dinga hiche kabol ho hi Pathen in akom kalhun teng le, kipaman le lukhuh ipeh ding jong kakinem in ahi. Tuni a ding kachapa toh kakipuna hiche hin chai tang kate. Kei jong kakipah in. Iham tia mipi ho hiche video hin ve ho a kona, ken kadoh doh lou. Ahivanga chu nanghon neidohsah nom u. Ahilouleh nanghon asei dinga nadeisah u ahin seidoh lou um le, comment ho hin sei uvin lang. Avel a jong ikimuto kit thei hin na, mi dei, mi adeisah um ahile. Chule hiche video hin ve la ahi, atute, achate, anaote, ahilouleh ama nadop lhah, chapang ijat ham khat jong hung jao ding ahi. Hiche jong hi ahin vet phat na le comment teitei diu ahi. Pi lha phat hi chaina lang hisah ta hitin. Kahung a, kahung kou a nangin jong kipah tah a, neihung peh a na phat mantam tah. Kei toh kihoulim dinga chulai mun nahin jot jeh in nachunga avel in kipa thu kasei nahi nule. Ipi hile, iphat nan ho, ichan hin kichaisah ta hitin. Apatna a, Pathen koma taona imanai kilhan hin, tun achaina dingin jong Pathen koma taona kipa thuseina khat hin nei lang, chuche ni phat chaina hitan tia. Kakipah uve, Pakai. O Pakai, damsung hinkho chanchin chung chu kasutna hon a Pakai. Mihem a dinga Pakai, kiloupisahna seikhel seival jong um jongle, seikhel ho neingaidam in nang aval hon. O Pakai, neingaidam. Adol a kasei kha chang khat nam le Pakai. Kachapa dinga jong malam hinkho nangman hepa, chihna hetna mapui jing in nang Pakai. O Pathen, anu keima lhasam jong Pakai, hitin teh lam hinkho jong pha nasah dan dan a nin puipeh kit in tia. Pakai, kakihoulimna hon dama neichaisah hon kipa thulhut le, namin thangvah pumpum a, athisan le alonga eingoldoh pen u, eingailu pen u, hing jing ka Pakai u, Nazareth Jesu henga kahung tao u ahi. Amen. Kipa umin hiche video apatna achaina chan gei hin ve ho jouse jong Pathen in nabonchauvin phatthei naboh uvin tin, aban video isem uva ini kimuto kit kahse uvin, ibonchauvin damsel ute.